dunkelste Nacht. Oame woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du, Har. Du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Licht schient en dunkelste Nacht. Oame woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du, Har. Du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols väafaulen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols väafaulen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wäa kaun dan jäajen ons stonen? Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols väafaulen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols väafaulen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wäa kaun dan jäajen ons stonen? En daut näakjste Leet woa wie sinjen, daut wie sent jenuach fa Jesus. Waut Jesus jedonen haft fa ons, daut es jenuach. Un aus ekj dise Wäakj äwa daut Leet docht, dan kjeem mie aun, foaken feel wie ons nich jenuach fa ons selfst. Un daut wort mie wichtich. Foaken jleew wie soo, wie sent veleicht nich kluak jenuach, ons lat nich schmock jenuach, wie haben nich jenuach Jelt, waut emma daut es. Wie feelen ons foaken nich jenuach fa ons selfst, uk nich fa de Menschen, waut rom ons sent. Un soo, vondoag well ekj bloos han, jie sellen derch dit näakjste Leet, wan wie emma wada sinjen, daut wie jenuach, waut hee fa ons deed, denkjt uk aun, wie sent jenuach. Krakjt soo aus wie sent, wie haben emma to wausen, daut veendat nich. Oba wie sent jenuach un wie motten ons selfst uk aunnämen. Soo, ekj sie jenuach un du best jenuach. Wie woaren daut denkjen derch dit Leet. ekj haud aul mien Siech, derch daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. Oh, dee jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schult ut opp Golgatha, helt de Krauft von miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. Oh, dee jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. Oh, dee jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Oh, dien Opfa doa es jenuach fa mie. Wan ekj beseenen wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht hualst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am aum Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee blad un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du. Es daut nich bloos wundafoll to sinjen, woo groot hee es? Mie jeit daut dan em Hoat soo, ekj bang mie, wan hee ons hia kjemt hoolen. Es daut nich bloos wundafoll, am to feelen un bloos to feelen, woo groot hee es? Soo, wie wellen bloos Gott eene Haunt jäwen, sajen: Dankscheen, Gott, fa wäa du best. Thank you, Jesus. Bloos soo wundafoll, am to hieren. Mie jankat eent von de Wieeten äwa to gonen, waut wie hia enne Kjoakj haben. Wie sajen maunchmol daut, ooda eent von de Wieeten daut es, wie woaren mea jäwen aus waut velangt es. Un ekj well nich haben, daut jie daut ieeschte denkjen aun fuaz aun Jelt. Jelt es een Poat von daut, oba daut sent diene Gowen un diene Tiet un de Dinja, waut du hast, daut du woascht kjikjen no dän Heiljen Jeist, horchen un froagen: Woo kaun ekj mea jäwen aus waut velangt es von mie? Un stoot trigj, dan fua ekj hia de Lenj em Wajch un dan wia, sach ekj, doa wia eene junge Famielje bie däm Wajch un dee wia rom äare Koa. Ekj sach, doa wia eene Fru met äare Kjinja, oba ekj fua bloos. Un wie een poa Kilometa wieda jefoaren, dan rand doa een Maun bie däm Wajch, hee haud siene Gaskruck doa. Un ekj bleef doa noch bloos em Foaren, un de Heilje Jeist säd to mie: "Wenj om." Un ekj säd: "Ekj hab nich Tiet. Ekj mott no eene Meeting foaren, ekj hab nich Tiet toom omwenjen." Oba äwa däm, ekj feeld bloos, ekj sull omwenjen, soo ekj wonk schwind om un fua dän Jung holen, fua de Gas holen, brocht de Famielje de Gas. Un soo, maunchmol es daut een eefachet Dinkj, enne Staut, wua wie kjennen somebody halpen un gonen de extra Miel. Wie sajen maunchmol, opp de tweede Miel, doa sent weinich waut doa gonen. Un oba wie haben de Jeläajenheit en ons Läwen Dach fa Dach mea jäwen aus waut velangt es. Onse Gowen, onse Tiet, un even wan et kjemt bat däm Jelt, daut du kaust utholen fa somebody waut daut fält, waut daut needich fält, toom de extra Miel gonen. Daut sent een von onse Wieeten hia enne Kjoakj, daut wie woaren mea jäwen aus waut velangt es. Wie woaren vondoag eene Bootschoft hieren von Pastor John, un dee woat een bät daut rutbrinjen, daut doa wieren Junges waut de extra Miel jinjen, dee jinjen wieda un mea aus waut velangt wia. Jie kjennen junt dolsaten, näakjst woat Pastor John nopp komen. Wie sent bloos mootich, daut wie kjennen am hia vondoag haben. Un hee woat disen Sindach prädjen un de näakjste Sindach. And so enjoy the message. Good morning. Ekj frei mie wada hia met junt toop sennen un daut jie mol sent häajekomen. Jie bleewen aula tus. Ekj weet nich, waut daut saul. Oba nu hab wie junt aul lang emma jelieet, jie sellen junt leewen unjarenaunda, nu sett jie soo wiet eneen. Un ekj weet nich, wäm wie de Schult woaren jäwen fa daut, oba wie freien ons doano sea, daut jie hia sent. Un miene Fru un ekj, wie wieren verjen Sindach en Oasis un hauden doa eene sea goode Tiet. Un ekj räd doa en de Kjoakj. Doa sent wie 3 Joa jewast en de Kjoakj, soo daut feelt sikj emma tus, wan wie doa hankomen. Un ver wie en de Bootschoft nengonen, well ekj een bät räden von wäajen ons leidenda Prädja. Wie haben junt jesajcht, een poa Wäakj trigj, daut wie aus Elders, ooda aus Leidasch en de Kjoakj, wie haben jedocht, ooda wie feelen ons jeleit, un Jacob un Christy feelen sikj jeleit, daut Jacob ons näakjsta leidenda Prädja woat sennen. Un wie haben junt jesajcht, jie kjennen ons trigj sajen fa 2 Wäakj, daut wia verjen Sindach wia daut derch. Un wie wellen junt nu bloos sajen, daut wie haben sea goode Unjastettunk jekjräajen von junt aus Kjoakj. Un doa sent wie sea, sea dankboa fäa. Daut feelt sikj dan noch dolla soo, daut dit es de Wajch, waut Gott sajcht, wie sellen gonen. Un soo, välmol dankscheen fa ons unjastetten, välmol dankscheen fa bäden fa daut. Wie haben doa väl äwa jedocht en daut latste Joa, oba wie hauden ons dan von Aunfank berät, daut wie wudden een Joa luren. Un soo, daut hab wie vesocht to doonen, wan wie uk mol von jerät haben aus Leidasch. Oba nu es et soo wiet, daut wie haben Jacob aunjestalt, ooda nenjesat en daut, un wie wellen de 27. disen Moonat, daut es twee Wäakj wieda, dan woa wie hia aun Sindachsmorjes een bät Bestädjunk haben, wua wie woaren äwa an bäden. Un wie froagen junt, daut jie fa daut bäden, komt trigj fa daut. Un dan woat Jacob ons dän Sindach de Bootschoft brinjen. Un soo, wie kjikjen sea verwajch no daut. Wie kjikjen nich bloos verwajch no dän 27., oba wie kjikjen uk verwajch no wieda schaufen met onse Vision aus Kjoakj. Un wie freien ons sea, daut de Leidaschoft-Team soo to sajen wada foadja woat un daut wie eene leidende Persoon haben. Wie sajen eenjemol, wie brucken eene Persoon, wua de Ama stell helt. Un soo, wie freien ons sea, daut Jacob un Christy, daut Gott an doa nenleit. Un wie kjikjen verwajch no wieda schaufen, wie wellen onse Vision wieda dreien. Un weet jie, ekj well vondoag een bät räden von, wua Jacob aul von räd, von een bät wieda gonen, ooda de Bootschoft nanen ekj, wäa reet daut Dak opp? Un weet jie, wan wie denkjen aun onse Vision, wie denkjen aun wieda gonen, wie denkjen aun mea Menschen fa Jesus erreichen, weet jie, Jesus kjemt meist fuaz trigj. Ekj sie mie äwazeicht, daut Jesus kjemt trigj. Un wie haben weinich Tiet, om ons Volkj fa Jesus erreichen. Un om daut wie kjennen ons Volkj fa Jesus erreichen, dan bruck wie Menschen, waut nich woaren stellhoolen wäajen toone Däaren. Nu, ekj weet, eenjemol es eene Däa too, oba dan sieekj wie een aundren Wajch. Ons fälen Menschen, waut doa woaren wieda gonen, aus velangt es, soo to sajen. Ooda ons fälen Menschen, waut doa woaren Dinja doonen, waut aundre sajen, daut jeit goanich, ooda daut woat niemols schaufen mank onse Menschen. Eent von de Dinja, waut wie aus Kjoakj, ooda wua ekj mie eenjemol brow met aus Kjoakj, daut wie haben välmol, välmol Dinja jedonen, waut see säden, daut schauft never mank onse Menschen. Un wie selfst aus Leidasch eenjemol, wan wie plonen, un wie plonen Dinja to doonen, opp eemol kjemt een bät de Idee opp, dit woat veleicht nich schaufen mank onse Menschen. Oba weet jie, ons fält Menschen, waut doa woaren dän Tun dolbräakjen, ons fält Menschen, waut doa woaren daut Dak oprieten. Nu, wan ekj räd von Dak oprieten, dan meen ekj nich soo sea bloos ons Dak oprieten. Oba dan meen ekj, daut wie wieda denkjen un breeda denkjen un daut wie mea doonen un wieda gonen, aus wie veleicht välmol haben aus een Volkj. Un soo doa woa wie vondoag een kjlien bät von räden. En Jesus sien Läwen, doa es eene sea interessaunte Jeschicht. Un soo, daut es eene Jeschicht, Jesus, hee es trigjjekomen von eene Reis, hee es romjegonen en de Synagogen, stal ekj mie soo väa, un haft jeprädicht en de veschiedne Darpa, hee haft jeheelt opp veschiedne Städen. Un nu kjemt hee trigj no Hus, hee kjemt trigj no Kapernaum, un dan doa deit hee prädjen, un daut woat bekaunt en daut Darp un veleicht doa rom, un de Menschen komen toop, de Menschen rannen toop, om to seenen, waut haft Jesus to sajen. Dit wia to dee Tiet, aus Jesus beriemt wia. Weet jie, daut wia eene korte Tiet en Jesus sien Läwen, aus aule Maun Jesus hinjaraun jinkj. Un daut dieed nich sea lang, dan fungen see aun no Hus to gonen, dan fungen see aun to beschuljen, un meist fungen see aun to vedaumen un to kjriezjen. Oba Jesus haud eene Tiet en sien Läwen, wua hee sea beriemt wia. Un soo mank dise Menschen, waut Jesus kjeemen horchen, ooda waut no Jesus kjeemen, wieren vea Mana. Un dise vea Mana, dee brochten äa kranken Frint. Un dise vea Mana jinjen wieda aus velangt wia. See jinjen derch, see bruaken Wenj dol, see deeden Dinja, waut aundre säden, dit es nich mol mäajlich, woat never schaufen. Oba see reeten daut Dak opp. Un soo, ekj well een poa Varsch läsen en Markus Kapitel 2, doa hab wie de Jeschicht, daut sajcht soo dit: Aus Jesus een poa Doag lota wada no Kapernaum kjeem, hieeden de Menschen, daut hee no Hus jekomen wia. Soo hee es sest wua hee wia, hee es romjereist, jleew ekj, haft daut Evangelium jeprädicht, un nu es hee no Hus jekomen. Dan kjeemen soo väl toop, daut soogoa buten ver de Däa nich mea Rum wia, un hee prädicht daut Wuat. Un soo de Menschen, dee kjeemen toop. Un dan soo Stow aus vondoag, wie haben de Steela met en een, oba daut sitt soo meist aulawäajen voll, daut jeit scheen. Mie jeit daut emma scheen, soo jrata de Häad, je scheena jeit et. Un dan kaun ekj mol sajen, mie jeit daut Prädjen bloos noch scheena. Ekj wudd jleichen to 10.000 Menschen to prädjen. Wan daut jeit mie scheen, je jrata de Häad es. Un soo hia Jesus, hee haud väl Menschen, wie weeten nich, woo groot daut Hus wia, ooda aus see eene groote Stow hauden, oba buten ver de Däa, aulawäajen, rom een Hus stunden, bloos ver, bie de opne Fenstren, doa stunden de Menschen un horchten. Doa kjeemen uk vea Mana no am, dee eenen Jelämden druagen. Un soo dise vea Mana, see brinjen äa kranken Frint. Un wiels doa soo väl Menschen wieren, daut see am nich bie Jesus brinjen kunnen, muaken see groot bowen Jesus een Loch derch daut Dak un leeten dän Jelämden met Madrats toop ver Jesus rauf. Nu weet jie, dit es een bät eene Jeschicht, waut ons nich sea Senn moakt. Wan wie denkjen aun hia een Loch derchmoaken derch ons Dak, un waut wie mol wäm doa bowen hauden un veleicht eene Maschien hia toom daut opphalpen un doa een Loch derchjesoacht un haud woll aul een poa Mol Meddach jejäten, nich? Un soo, daut wudd lang dieren. Ooda wan wie aun Jesus siene Tiet denkjen, see hauden plaute Däakja, foaken wia daut Dak eene Städ, wua see veleicht om jäajen Owent un een bät kjeela wia, sauten see doa, bakten Fleesch, soone Dinja, daut see hauden een Dak foaken toom bowen läwen. Oba daut wia een Ieeddak välmol. Un soo wan wie denkjen aun een Ieeddak derchgrowen, like, daut wudd doa enne Stow soo sea steewen, daut doa kjeen Mensch wudd bliewen. Un soo daut es eent, waut en dise Jeschicht, waut ons nich jesajcht es, ooda waut wie nich gaunz weeten. Veleicht hauden see doa eene Luck, ooda waut emma daut wia. Oba aulemol dise vea Mana, see moaken een Loch derch daut Dak. Un wan wie dise Jeschicht läsen, un dan woa wie ons vondoag froagen, wäa ritt daut Dak op? Waut fa eene Sort Menschen brukt daut? Waut fa een Charakta brukt daut, om daut Dak opprieten? Un weet jie waut, Lied? Wie haben Menschen enne Kjoakj hia, waut daut Dak opprieten. Wie haben Menschen, väle von junt, jie denkjen breeda, jie gonen wieda aus velangt es, jie jäwen mea aus velangt es, jie doonen Dinja veleicht, waut aundre sajen, daut woat never schaufen. Oba wie sent Menschen, waut doa daut Dak opprieten. Wie sent Menschen, waut dän Tun dolbräakjen. Wie sent Menschen, waut dän Schrett saten, soo to sajen, un woo stoakj et jeit. Un soo, wie sent Menschen, waut Lajcha derch daut Dak moaken. Un wan ekj denkj aun ons dietschet Volkj, wan ekj denkj aun onse Jeschwista, onse plautdietsch rädende Welt, dan fält ons Menschen, waut daut Dak opprieten. Dan fält ons Menschen, waut mol breeda un wieda denkjen, aus wie jeweenlich emma haben. Ons fält Menschen, ons fält eene Kjoakj, ons fält eene Grupp, waut mol waut Dinja doonen, waut aundre sajen, waut never schaufen. Because daut schauft. Un soo, wie wellen vondoag kjikjen no dis Charakta von dise Mana. Un ekj well junt fief Wieed jäwen, weet jie, ons fälen dise Mana enne Kjoakj, ooda dise Menschen, ons fälen dise Persoonen em Business, en onse Kolonie, en ons Volkj, ons fälen Menschen, waut mol wellich sent, ut de Gleis rut to wenjen, daut Dak optorieten un Menschen no Jesus brinjen, wan et uk een aundra Wajch es, aus wie noch von kjlien aun jewant sent. Een Prädja, wua ekj eenjemol no horch, ooda wua wie een bät bekaunt sent aus Leidaschoft, wan see enne Kjoakj, see sajen emma, wie wellen Menschen, wie woaren aules doonen, buta sindjen, to Menschen no Jesus brinjen. Nu, see doonen Dinja veleicht, waut wie ons nich mol wudden woagen. Un wie wellen nich Dinja doonen, waut sindlich sent, ooda soone Dinja. Oba wie sent eenjemol utjefoaren enne Gleis un wie haben bloos jelieet, soo un soo mott et aula krakjt. Un wie wellen Menschen sennen, wie wellen de Kjoakj sennen, wie wellen Persoonen sennen, waut doa opp dän Dak nopp krupen un daut Dak opprieten, wan daut fält, de Menschen no Jesus brinjen. Amen. Wie wellen Menschen no Jesus brinjen. Wie wellen Jesus en ons Volkj nenprädjen ooda Menschen bekaunt moaken. Paulus sajcht em Reemabreef, daut de Gloowen kjemt derch Prädjen, daut Prädjen von Gott sien Wuat. Un daut es ons Ziel aus Kjoakj, onse plautdietsch rädende Welt fa Jesus erreichen met eene kloare, praktische Bootschoft. Un wan wie daut uk een bät aundasch doonen un veleicht uk eenjemol derch dän Dak motten, oba wie wellen Menschen met Jesus bekaunt moaken. Wan Jesus kjemt trigj, un wan du Jesus nich kjanst, dan best du nich reed. Un soo dise Menschen, see reeten daut Dak op. Dit sent selfstloose Menschen. De ieeschte Charaktereejenschoft, waut wie von dise vea Mana seenen, es, daut see sent selfstloos. Dise Mana, see hauden äa ieejnet Läwen. See hauden sea woarschienlich äa ieejnet Jeschaft. Veleicht fäld doa Feschen foaren, ooda doa fäld opp de Stap to schaufen, ooda doa fäld jant. Ooda see wullen uk enne väaschte Benkj sitten, doa bie Jesus un doa horchen. Oba dee Tiet, waut de aundre Menschen doa han randen, wua Jesus wia, toom seenen de väaschte Sett to kjrieen, toom seenen en Hus nenn to komen, daut see nich bruckten buten stonen, dee Tiet randen dise vea Mana trigj, toom äa Frint holen. Un soo hia hab wie Mana, waut selfstloos sent, Mana, waut wellich wieren, äa Tiet opptojäwen, äa Läwen soo to sajen stell to hoolen, toom äa kranken Frint halpen. Een Schriewa, dee sajcht, daut een selfstloosa Mensch, eene selfstloose Persoon, dee es wellich, dän Näakjsten to halpen, onen no dän Pries to froagen. Ooda onen beeinflusst to woaren von dän Pries. Un daut es waut wie räden, daut es waut wie meenen, wan wie sajen, wie woaren mea jäwen aus velangt es, wie woaren wieda gonen. Jesus säd opp eene Städ, wan see junt sajen, wan see junt froagen no eene Miel waut droagen, dan droag dee 2 Miel, aul soone Dinja staut. Un soo daut rät von wieda gonen aus velangt es, soo to sajen. Un soo, eene selfstloose Persoon es eene Persoon, waut daut scheen gonen wieda sat. Dit es een sea, sea wichtjet Prinzip fa ons, wan wie wellen erfolchrikje Menschen sennen, daut wie woaren ons scheen gonen, daut wie woaren daut spälen, daut wie daut wieda saten, toom nu daut doonen, waut doa fält to doonen. Un soo dise Mana, see wieren wellich, äare väaschte Sett opptojäwen, see wieren wellich, nich mol em Hus nenn to kjennen, toom äa Frint halpen. De Apostel Paulus, hee jeft ons een sea feinet Bilt von Selfstlosigkeit. Siet nich nosich un iejietsich, väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba uk no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Nu weet jie, wan wie wudden soo dit läwen, mol en jieda Ehe, en jieda Heim, en jieda Kjoakj, un tweschen aule Kjoakjen, un tweschen Darp un Menschen aulawäajen, dan hauden wie kjeen Striet. Un dan jeit Paulus wieda hia, wan ekj woa de Varschen hia nich nanen, oba dan jeit hee wieda en Filippa-Breef, Kapitel 2, un jie kjennen daut selfst noläsen, oba hee vetalt von Jesus. Wan daut sajcht, jie siet soo jesonnen aus Jesus selfst wia. Un hee sajcht, siet unjarenaunda soo jesonnen aus Jesus Christus selfst wia. Woo wia Jesus jesonnen? Un dan sajcht hee, woo Jesus jesonnen wia. Jesus wia soo jesonnen, daut hee wia Gott. Oba hee sajcht, hee helt daut nich met Jewault faust, oba hee leet daut loos, soo to sajen. Hee trock sikj daut ut, sajen sommje Äwasatungen. Hee kjeem rauf opp dise Welt, wort hia jebuaren aus een oama Mensch, jinkj hia aus een oama Kjnajcht, kjenn wie sajen, läwd een Läwen soo aus wie doonen, foaken en Dinja, waut doa to kort kjeemen, ooda waut hee nich jenuach haud, veleicht soone Dinja staut, schlieslich storf een sea jaumalicha Doot. Un weet jie, hee leet daut rein aula loos, toom die raden. Un soo Jesus wia wellich, toom daut Dak oprieten, hee wia wellich, toom daut Hus gaunz dolbräakjen, hee wia wellich, toom rein aules doonen un gaunz bat aum Enj gonen. Wan hee die dan kunn fa sikj jewennen. Un soo Jesus wia eene selfstloose Persoon. Aundre selfstloose Menschen sent sechre Menschen. Weet jie, wan ekj een Mensch sie un ekj mott een Krauns rom mie molen un dan mott aules no mie wiesen. Ekj sie de wichtichste Persoon en de Welt. Aules mott no mie gonen. Ekj mott de mieeschte Ea kjrieen un mie sell jie aula seenen. Kjikj mol, wäa ekj sie, kjikj mol, waut ekj hab. Daut es daut Jäajendeel von eene selfstloose Persoon. Un toom daut wie ons Volkj fa Jesus erreichen kjennen, dan woa wie motten mea wellich sennen to jäwen, aus je velangt es. Wie ha Jesus? Wie kjan Jesus? Un soo woa wie nich trigjhoolen. Een Schriewa sajcht, daut de Kjoakj opp dise Welt wudd bloos, wie wudden de Welt äwa Kopp dreien kjennen, soo to sajen, ooda ekj wudd jleichen to sajen, wie wudden de Welt trajcht dreien kjennen, wan wie nuscht doarom jäwen, wäa de Ea kjricht. Oba dee Selfstsichtichkjeit, waut wie foaken han, daut ekj well de Ea un mie saul jeloft un wie wellen daut Baste sennen, daut helt ons eenjemol trigj. Wie brucken selfstloose Menschen. Daut tweede Dinkj, see wieren een Team. Dise vea Mana, daut brukt aule vea, toom dis Mensch no Jesus brinjen. Ekj stal mie väa, see hauden een Bad, veleicht doa Stakja derch, ekj weet nich krakjt woo, oba jieda Akj must eena hoolen. Un wan eena von an loosleet un eena von an hinjawäajes nich jenuach Ea jekjräajen haud un jinkj no Hus, dan wia et derch. Dan wia et väl schwanda, von doa wieda dän Mensch no Jesus brinjen. Un soo jieda eena von an must siene Akj droagen. Jieda eena von an erkjand daut, daut hee wia wichtich en daut Team. Un daut es een sea wichtjet Prinzip fa ons kloa to haben, daut du un du un du un du un du, jie sent aula sea wichtich en daut Team, toom ons mennonitischet Volkj fa Jesus erreichen. Veleicht sie jie nich soo foaken hia bowen aus ekj sie. Veleicht sie jie nich mol soo bekaunt mank ons dietschet Volkj aus ekj sie, ooda aus miene Stemm es. Oba daut meent nich, daut du een gaunz kjlien bät weinja wichtich best aus ekj sie, ooda aus eent sest wäa es. Un soo jieda een von dise Mana, eent wia veleicht een groota, un een bät een kjlandra, un een bät dikj, un een bät denna. Wie weeten nich, eena haud kjeene Hoa un de aundra haud. Oba jieda eena hold siene Akj. Un jieda eena druach siene Akj. Un aule vea Mana jinjen aum Dak nopp. Un aule vea Mana muaken daut Dak op. Un aule vea Mana musten äare Akj raufloten, toom disen Maun ver Jesus brinjen. Un soo Erfolg es mau dan mäajlich, wan wie aula onse Akj droagen. Un soo wie doonen hia enne Kjoakj sea unjastetten, ooda sea Moot moaken, daut jie deenen, wua emma jie kjennen. Un veleicht hast du nich Gowen toom effentlich deenen. Du hast veleicht Gowen toom jäwen, ooda du hast Gowen toom irjentwua een bät hinja de Waunt schaufen, oba jieda eena brukt daut. Oba dise Mana, dee wudden nich dit foadich brinjen, wan see nich aula äare Akj fausthoolen. Un soo hia wia een Team. Un weet jie, een Team es aundasch aus eene Grupp Menschen. Wan wie aun Sport denkjen, een Team spält aula fa daut selwje Goal. Un nich bloos daut, wäa von junt es mol een Volleyballteam? Jie haben mol Volleyball jespält, ekj jleew, de mieeschte von ons weeten, waut daut es. Veleicht hab jie mol jespält Volleyball un doa es eene Persoon mank, dee flicht von eene Akj no de aundre. Wan dee mott jiedet Mol dän Baul trafen. Un soo daut helt sikj jlikj, wua dee dän hankjielen kaun, oba dee mott die unjaran, die unjakjlinjen, äwa diene Teeen un aules, wan dee mott dän Baul kjrieen. Veleicht hab jie mol soo Volleyball jespält. Daut es nich een Team. Een Team es, wan ekj die halp, toom daut du kaust een Goal kjrieen. Een Team es, wan ekj die woa halpen, toom daut du woascht en de Nieichkjeiten dee sennen, waut dän jewenden Schoss haft jedonen. Un een Team, daut sikj om sikj halpen. Opp Enjelsch saj wie, they complement each other. Like, see doonen sikj om sikj, eena spält aun dee Sied, eena aun dee Sied. Dee haben lang nich veschiedne Gowen. Eena kaun veleicht een bät bäta spälen, oba doa es kjeena mank, waut dän Baul bloos fa sikj helt un aun Soccer Game, waut Mexiko sea wichtich es. Un soo, wan bloos eena dän Baul well un dee well aulem utakjen un ekj woa wiesen, wäa ekj sie un waut ekj aules kaun, dee wudden sea weinje Mol een Goal moaken. Oba een Team spält toop. Un soo daut es sea wichtich en de Kjoakj. Wie motten daut erkjanen, daut wie brucken ons unjarenaunda. Un wie sent een Team. Du hast aundre Gowen aus ekj hab. Oba wan ekj miene Gow bruk, du brukst diene Gow, du jefst daut, waut du hast, ekj jeff daut, waut ekj hab, un jana jeft daut, waut dee haft. Un weet jie, daut gaunze Dinkj kjemt toop un daut es een Kjarpa, waut doa fein schauft. Wie sajen eenjemol, daut es eene fein jeschmäade Maschien un dee schauft fein un wie kjennen mea Menschen fa Jesus erreichen. Jesus, hee bäd en sien Jebäd en Johanes 17, hee sajcht, daut dee woaren eent sennen, soo aus wie eent sent, daut de Welt erkjant, daut du mie jeschekjt hast. Toopkomen es de Aunfank, toop spälen jeft de Musikj. Nu, wie haben hia een Team bowen, waut doa spält, un see kjennen fein spälen. Oba weet jie, wan jieda eena sient deed, un jieda eena deed soo aus hee wull, un kjeena, un daut wudd kjeen Leet jäwen. Ooda wan du irjentwua mol eene gaunze Häad, opp Enjelsch nanen wie een Orchestra, like, du hast eene gaunze Häad Menschen un dee spälen eene Melodie toop. Un jieda eena spält siene Poat. Wan du dee mol wurscht gaunz auleen bloos daut hieren, dan wudd sikj nu Jequirks hieren. Oba wan wie daut aula toop stalen, dan jeft et eene wundascheene Musikj. Un weet jie, wie sent een Teamlead. Wie sent een Team hia enne Kjoakj. Un wie wellen toop de Menschen fa Jesus erreichen. See sellen aula eent sennen, sajcht Jesus, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons eent sent, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Well wie daut mol met endren, soo daut onse mennonitsche, plautdietsch rädende Menschen daut woaren jleewen, daut Jesus es de Auntwuat. Un eent von de groote schädliche Dinja en onse christelje Welt es soo väl Oneenichkjeit, Spoolerie un aul dee Dinja. Nodäm daut wie een Team sent, dan mott ekj diene greiwe Dinja äwaseenen. Weetst, wie sent nich äwareen. Ekj hab some Dinja aundasch aus du dee hast. Ekj doo some Dinja aundasch aus du deist. Du deist some Dinja aundasch aus ekj. Veleicht jleefst du even some Dinja een bät aundasch aus ekj doo. Toom daut een Team schauft un daut et een Team es, dan mott wie ons lieren, dän Näakjsten siene greiwe Dinja äwaseenen. Doamet meen ekj nich, daut wie doa wäm wellen een Team haben, waut äwahaupt nich aun Jesus jleeft. Daut es nich, wua ekj von räd, wiels daut es een witt un schwoatet Dinkj. Oba daut jeft väl Dinja en ons Christentum, waut greiw sent, wua de Bibel ons nich dit ooda daut äwa sajcht. Oba wie haben emma ons Gloowen, ooda woo wie oppjetrocken sent, sent some von de Dinja sent goanich oajch, daut sent goode Dinja. Oba ekj mott daut aunerkjanen, daut du best een Kjint Gottes, wan du uk een bät aundasch denkjst aus ekj doo. Un wan du krakjt soo motst sennen aus ekj, un krakjt soo denkjen aus ekj, un krakjt soo eene Oabeit doonen aus ekj, ooda krakjt soo väl doonen aus ekj, dan sent wie nich mea een Team. Un soo, toom daut een Team schauft, dan mott wie daut lieren, daut wie äwaseenen de greiwe Dinja. Daut dredde Dinkj, waut dise Junges hauden, daut wia een Ziel. Aus see no Hus randen, aus de aundre aula doa no Jesus randen, un dise randen en eene aundre Rechtunk, dan dochten aule Menschen, dee weeten, dee sent vebiestat, dee weeten nich, wua Jesus es. Dee wisten krakjt, wua Jesus wia. Dee wisten krakjt, wäm doa fält han to brinjen. Un dee randen dän holen, oba dee hauden een sea fastet Ziel. Un wie jleewen, wie aus Kjoakj, wie haben een Ziel, Gott haft ons eene Vision jejäft. Un weetst, dise Vision es, ons plautdietsch rädendet Volkj met eene kloare, praktische Bootschoft von Jesus Christus erreichen. Daut es, wuarom wie Plautdietsch sinjen, daut es, wuarom wie Plautdietsch räden, daut es, wuarom wie Plautdietsch bäden, daut es, wuarom wie Plautdietsch äten. Un soo, wie doonen aules Plautdietsch. Because wie jleewen, daut es onse Vision aus Kjoakj. Wie jleewen nich, daut wäa Enjelsch rät ooda Spaunisch ooda waut emma, daut sent orrajchte Menschen. Daut es nich, waut wie jleewen. Oba ons Ziel, onse Vision, haft Gott ons jejäft, om onse Lied fa Jesus to erreichen. Un soo dee, toom daut wie een Ziel kjennen erreichen, dan mott wie een selfstlooset Team haben, waut toop doa han jeit. Un weetst, wie haben aul väl kunt doonen aus Kjoakj, wan wie een Team sent un wan wie toop schaufen, soogoa nu met een leidenda Prädja, un jie sent hinja ons un jie sajen: "Animo, Breeda, woa wie wieda gonen, woa wie verwoats gonen." Frescha leidenda Prädja, oba wie gonen ons Volkj fa Jesus erreichen. Un wie sent een Team. Daut jeit soo scheen, soo scheen en eene Kjoakj schaufen, wua Eenichkjeit es. En eene Kjoakj schaufen, wua wie een Team sent. Un wan wie uk nich aula daut selwje Dinkj doonen, dan sitt et nich mol äwareen. Daut jaumat mie, wan junt daut nu nich soo schmock sitt aus mie, oba weetst, ons sitt et bloos nich aula äwareen. Oba wie haben aula een Ziel. Un daut es, dis Kranka no Jesus brinjen, wan et uk derch een Dak meent. Un soo, wie wellen met een Ziel schaufen. Spricha sajcht et soo dit. Spricha 21: "Väasechtich plonen brinjt een Vedeenst, soo secha aus aufbrutschen Oamoot brinjt." Nu weetst, dis Varsch rät veleicht nich gaunz krakjt von een Ziel, oba ekj jleew et deit. Un hee sajcht: "Väasechtich plonen." Wan wie een Ziel saten, wan wie plonen, woo kjenn wie doa hankomen, woo kjenn wie ons Volkj erreichen, un woo kjenn wie Wenj dolbräakjen, woo kjenn wie daut Dak oprieten, daut wie mea Menschen kjennen no Jesus brinjen. Jesus sajcht en Lukas 14: "Wan von junt wäa wudd wellen een Torm buen, wudd hee sikj nich ieescht hansaten un de Kosten äwaräakjnen?" Un Jesus sajcht: "Moakt junt een Plon. Fangt nich bloos aun un jie weeten nuscht von wua jie hangonen ooda woo wiet jie woaren räakjnen." Un soo, wie loden junt en aus Kjoakj, wan wie toop schaufen, wan wie selfstloos sent, wan wie secha moaken, daut wie schaufen fa dän Näakjsten, wan wie een Team sent, oba wie wellen met een Ziel schaufen. Un weetst, wan wie een Ziel haben, dan woaren onse Entscheidungen en de Kjoakj, dee woaren jemoakt rom daut Ziel. Un wie haben nich irjent wille Entscheidungen, dan eemol, jo, wie doa han, un doa han, un doa han. Wie wellen daut selwje Dinkj doonen. Wan wie denkjen aun een Ziel, dan motten wie daut oba uk en Denkj hoolen, daut du läfst hia nich soo lang. Un weetst, wie haben daut beläft aus Kjoakj. Jakobus 4 sajcht: "Horcht eemol häa, jie, dee doa sajen: Vondoag ooda morjen well wie en dee ooda dee Staut gonen un Joa doa bliewen, Haundel driewen un jewennen." Soo, see hauden een Ziel, see hauden eene Vision. No jane Staut woa wie gonen, doa woa wie Haundel driewen, doa woa wie soo lang sennen. Jie weeten äwahaupt nich, waut morjen sennen woat. Waut es jun Läwen? Daut es aus Graus, ooda daut es aus Näwel. Wan Näwel oppkjemt, un bloos, vondoag zemorjes wia et een bät näwlich, nich? Some von junt waut tiedja oppstonen. Un weet jie, wie beläwden daut een Joa trigj, wie hauden een Droom, un opp eemol knault et, un dan es eene Persoon wajch. Oba daut meent nich, daut wie nich wellen een Ziel haben. Daut meent nich, daut wie nich wellen plonen. Een Schriewa sajcht: "Läw hia soo, aus wan dit dien latsta Dach es, un läw hia soo, aus wan du hia emma woascht bliewen." Waut hee meent met daut es, wie wellen nich wua em Stool sitten un sajen: "Ekj schlof en un wie boolt, ooda Jesus kjemt morjen trigj, ooda waut emma, ekj woa mie nu aul witt auntrakjen un woa ekj luren." Daut es nich, waut daut meent. Oba wie wellen schaufen, oba doano met de Wissenschaft un met daut Vestentnis, daut ekj un du ha kjeene sechre Städ hia. Wie wellen plonen, wie wellen soo väl Menschen fa Jesus erreichen aus wie kjennen, oba daut kloa haben, daut ekj un du kjennen beid von dise Ieed hia wajch sennen. Oba wan wie eene Vision haben aus Kjoakj, un daut es, wua wie hangonen, un daut es, waut wie hauden aus Kjoakj, un daut es, wua nich aula vefaulen, nich aula stellhoolt. Daut dreit sikj nich om eene Persoon. Daut dreit sikj never bloos om mie. Daut es, wua wie een Team brucken. Un daut es, wua wie een selfstlooset Team brucken, daut wie dan sajen: "Okay, dan stap ekj nenn, dan go ekj wieda." Un soo, wie wellen een Ziel haben, oba bewusst, daut ons Läwen es kort. Un doa, wua wie een Team haben, un wua wie aule toop daut Ziel haben, wan eena ooda de aundre Persoon wajch es, dan sajcht de Näakjste: "Weetst du waut? Wie haben emma noch daut selwje Ziel." Daut vieede Dinkj, waut dise Junges kloa hauden, daut wia de Auntwuat. Dise Junges hauden daut kloa, daut Jesus wia de Auntwuat. See jinjen nich no jan Darp, ooda dochten see: "Okay, nu es et hia too, dan go wie no jan Dokta, ooda veleicht komen wie dan noch mol näakjstet Joa wada trigj." No, see säden: "Jesus haft de Auntwuat fa ons Frint, un wie woaren am doa vondoag hanbrinjen." See hauden kunt sajen: "Dis Mensch, dis es too schwoa. Daut es too eene groote Häad. Wie sent too lot jekomen. Daut deit ons leid, kranka Brooda, oba wie sent too lot jekomen, dan komen wie veleicht näakjstet Mol trigj." Na, ekj wunda, waut dise Junges sikj vetalden. Weet jie, daut es emma interessaunt, waut de Bibel ons nich sajcht. Oba see, ekj wunda, waut dee sikj vetalden. Aus see doa hankomen, daut see aula too, un dee Menschen, waut Jesus horchten, dee wieren nich selfstloos. Dee säden nich: "Hey, komt hia, wie wellen hia een Wajch opmoaken, lot disen hia derch." Doa wia nuscht soont. Ekj jleew, dee dochten aule soo goot: "Hia fuat, dän Kranka hia fuat, dee es onrein, dee well wie nich mol aunschieren, like, hia fuat met dän." Un soo dise vea Mana kjikjen sikj een bät toop un vetalen een bät, un eena kjikjt doa opp daut Dak un hee sajcht: "Hey, doa hinja een Hus, doa es, see haft eene Trap nopp, wie wellen doa mol nopp gonen." Un soo see droagen dän Kranken doa nopp. Un waut see aula deeden, weet wie nich, woat ons nich jesajcht. Oba see growen daut Dak op. Dise Mana, dee wieren nich häajekomen toom oppjäwen. Doa woat mol vetalt met Joaren trigj met een feschta Boxa. Ekj weet nich, aus jie noch mol Boxing kjikjen, oba daut jeft soone Menschen, waut fa Sport sikj dän Kopp kjielen. Oba anyway, see froagen een feschta Boxa en de Welt: "Waut brukt daut, om daut fesch to sennen?" Dan sajcht hee: "Du motst noch eene Rund fighten." Dan weet jie, en Boxing jeit et emma en Runde, nich? Like rounds nanen wie daut opp Enjelsch. Dee boxen fa 2 Minuten veleicht un dan een bät no Aten aungonen, Wota drinkjen, dan wada 2 Minuten boxen. Un soo hee sajcht: "Om daut fesch to sennen, motst du noch eene Rund boxen. Wan du aul soo meed best, daut du nich feet bloos wieda schlapst, wada boxen gonen, oba du deist noch eene Rund boxen." En aundre Wieed, waut hee sajcht: "Om daut fesch to sennen, kaust du never oppjäwen." Un soo, wie wellen eene Kjoakj sennen, waut selfstloos es. Wie wellen eene Kjoakj sennen, waut aus een Team schauft. Wie wellen een Ziel haben. Un wie wellen daut kloa haben, daut Jesus es de Auntwuat un wie jäwen nich opp met Menschen no Jesus brinjen. Wie wellen noch eene Rund boxen. Veleicht woa wie eenjemol meed. Veleicht woa wie eenjemol mootloos. Like, waut haft et anyway jeholpen? Ekj docht, ekj haud Enfluss met jan Mensch, nu haft hee sikj gaunz von mie wajchjedreit. Un dan woa wie mootloos. Un dan denkj wie soo: "Okay, et halpt aul äwahaupt nuscht. Ekj hab wada mien Hoat utjeprädicht, nich eena haft et jehieet." Un soo, wie woaren eenjemol mootloos. Oba wie wellen nich oppjäwen, dan wellen wie noch eene Rund boxen. Dan wellen wie noch eemol wada rutgonen. Ooda waut emma wie doonen. Un soo wellen wie nich oppjäwen. Een Schriewa sajcht: "Erfolg es, daut du eemol, meamol oppsteist, aus waut du hanfellst." Een aundra Schriewa sajcht: "Du fellst näajenmol han un du steist 10-mol opp." Ieescht emol, aus wie en Ontario wonden, Joaren trigj, dan deed wie doa eene School Gym renten, toom eenjemol Volleyball spälen, ooda hauden uk mol Kjoakj bennen. Un doa aun de Waunt wia een Spruch, dee woa ekj never vejäten. Un daut sajcht krakjt dit, daut Erfolg, ooda success is getting up one more time than you fall. Erfolg hast eemol meamol oppstonen, aus du jefollen best. Un weet jie, some von junt denkjen veleicht, daut jie haben Fäla jemoakt, jie sent jefollen, jie, like, jie woaren never mea waut fa Jesus kjennen doonen. Ooda veleicht hast du die soo jeschämt met Dinja, waut du hast jedonen, du sajchst, ekj woa never mea soont doonen. Ekj sie doa jewast. Oba weet jie, wie woaren nich oppjäwen, wie woaren noch eene Rund fighten. Wie woaren kloa haben, daut de Auntwuat es Jesus. Aposteljeschicht 4. Un doa es uk en sest kjeenem Radunk. Wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft aus Jesus Christus. Un soo, wan wie daut weeten, daut Jesus haft de eensje Auntwuat, dan woa wie wellich sennen, daut Dak opptorieten. Woa wie wellich sennen, dän Tun dol to bräakjen. Woa wie wellich sennen, Dinja aundasch doonen, aus wie veleicht von kjlien aun jelieet haben. Oba woa wie Menschen met Jesus bekaunt moaken. Jesus es de Auntwuat fa de Welt. Un soo waut emma wie doonen, de Auntwuat, dee mott Jesus sennen. Hee es daut Ieeschte, hee es daut Wichtichste. Daut fefte Wuat es Priorität ooda Priority. Dit es nich een plautdietschet Wuat, oba wan wie kjeent haben, dan moak wie eent. Un soo. Oba dit meent bloos, daut ekj hool daut Wichtichste, daut Wichtichste. Fa dise Junges wia et wichtja, von dee äa Frint no Jesus brinjen, aus Fesch vekjeepen, ooda opp de Stap weiden, ooda waut emma see deeden, Schop heeden. Wie weeten nich, waut et fa Mana wieren. Oba see hauden daut kloa, daut von dee wia daut gaunz Wichtichste, äa Frint no Jesus brinjen. Un weet jie, aus see doa nich derch de Däa kunnen, dan jinjen see opp dän Dak nopp. Un ekj stal mie soo väa, see wundaden bie sikj een bät, like, waut daut veleicht de Menschen doa noch stieren. Wan wie doa opp eemol derch dän Dak growen, like, wan hia opp eemol wäa derch dän Dak sach, dan de Funken fluagen aule Sieden. Daut wudd je een bät stieren, wudd et nich? Un weet jie, wie denkjen eenjemol soo, wan wie een Dinkj wellen fa Jesus doonen, okay, dit woat Menschen stieren, like, waut woaren de Menschen denkjen von dit? Un soo dise Menschen, dee wieren wellich, toom een Dinkj doonen, waut veleicht wudd wäm stieren. See wieren wellich, toom een Dinkj doonen, waut see säden, daut hab wie noch never soo dit jedonen. Wie weeten von bloos eemol, daut see derch dän Dak growen. Veleicht es et meamol passieet. Oba wie weeten nich von meamol. Un soo dise Mana wieren wellich, toom Dinja soo doonen, aus see noch never ea jedonen wieren. Un soo aus ekj ieescht aul säd, ekj sie soo brow, daut wie eenjemol aus Kjoakj sent wellich jewast, toom rutstappen un een Dinkj doonen, soo aus et noch never ea jedonen wia. Un daut doo wie nich bloos toom, daut wie wellen aundasch doonen. Oba wie wellen aules doonen, buta sindjen, toom Menschen no Jesus brinjen. Wiels Menschen brucken Jesus. Jesus es de eensje Auntwuat. See hauden eene Oabeit to doonen un dise Oabeit wia jrata aus waut de Menschen doavon denkjen. Ekj wudd junt jlikj to froagen, doa bruck nich Haunt opphäwen ooda waut, oba froacht junt selfst mol, doot junt selfst beauntwuaden, woo väl Dinja em Läwen hast du nich jedonen ut Angst, waut de Näakjsta wudd denkjen? Un weet jie, wie Menschen, wie sent soo. Wie sent Angst, waut Menschen woaren denkjen. Wie sent Angst, waut de Noba denkjen, ooda waut de Noba Kjoakj denkjen, ooda waut de Kolonie denkjen. Un wie wellen nich reckless sennen en dee Sach, nich? Ooda wie wellen nich gaunz vestauntloos, haud ekj boolt jesajcht, sennen en soone Dinja staut. Oba wie wellen wellich sennen, Dinja to doonen, waut noch sest kjeena haft. Un dise vea Mana, dee wieren wellich, wan see wisten, daut Jesus haud de Auntwuat, un see äare wichtichste Sach wia, daut Mana Jesus brinjen, see growen daut Dak opp, wan daut wia von dee daut Wichtichste. Aundasch meent nich daut Ziel endren. Weet jie, dit es soon wichtja Punkt. Ekj wensch, jie wudden dit behoolen. Aundasch meent nich daut Ziel endren. Ons Ziel mott kloa sennen, wie wellen Menschen no Jesus brinjen. Dise vea Mana, see wullen de Menschen no Jesus brinjen. Wan see daut aundasch deeden, aus et jemols verhäa passieet wia, meent nich, daut äa Ziel haud jeendat. Un eenjemol en de Kjoakj bräakj wie un bräakj wie un bräakj wie, wan ons es Angst, wua daut han jeit. Un soo, wie motten een Ziel haben aus Kjoakj, wie motten weeten, to waut sent wie hia, wua well wie han, un dan met aules doa han schaufen. Un wan et uk aundasch es, un wan wie uk daut Dak oprieten, un wan de Wenj dolbräakjen, un wie doonen something, waut see sajen, daut woat never schaufen, oba wie sent wellich, aules to doonen, toom Menschen no Jesus brinjen. Un soo aundasch meent nich daut Ziel endren. Aundasch meent nich de Auntwuat endren. Un dit es noch een wichtja Punkt, daut wan wie aundasch doonen, daut meent nich, daut wie haben Jesus jeendat. Un soo, wie kjennen aundasch sennen, wie kjennen Dinja aundasch doonen, oba de Auntwuat es Jesus. Daut mott no Jesus gonen. Wie wellen onse Menschen no Jesus brinjen, nich no Läwenswota, nich no jane Kjoakj ooda dee Kjoakj, oba no Jesus. Wie haben nich de Auntwuat fa die aus Kjoakj. Oba Jesus haft, un wan wie Jesus haben, dan haben wie de Auntwuat aus Kjoakj. Un soo, wie wellen Menschen no Jesus brinjen. Soo, dise vea Mana, dee wieren wellich, derch toone Däaren to gonen, soo to sajen. Dee wieren wellich, een Wajch to finjen, wua kjeen Wajch wia. Dee wieren wellich, Dinja to doonen, waut onmäajlich wieren, waut Menschen säden, waut never schaufen. See wieren wellich, een Dinkj to doonen, waut veleicht een poa stieed. Ekj wunda, de Ieejendeema von daut Hus, wua wia dee? Waut docht dee? Mol fuaz een Lawyer aunnämen un growen mien Dak opp. Un soo hia hab wie vea Mana, see sent selfstloos. See sent een Team, see haben een Ziel. See haben eene Auntwuat. Un see haben Numma eent, Numma eent. Wäa reet daut Dak opp? Wäa woat daut Dak opprieten, Lied? Nä, ekj meen nu nich, jie sellen no Hus foaren, jun Dak opprieten, daut räajent. Oba jie weeten, waut ekj meen, nich? Wäa woat wellich sennen, rut to staupen, wäa woat wellich sennen, mea to jäwen, aus velangt es, jäwen es seelja aus nämen, sajcht de Bibel. Wäa woat wellich sennen, rut to staupen, wäa woat aunhoolent sennen, entschloten, staunthauft. Wäa woat nich Angst haben, daut Menschen woaren ons kritisieren, ooda dee woaren Jeschichten von ons vetalen, ooda kjikj mol, dee haben äa Dak oppjeräten. Kjenn jie junt väastalen, dee vetalt em Darp, veleicht haben see doa gaunz von vejäten, wäajen dis Kranka, dee wort jesunt, un dee jinkj no Hus. Un dee haud Jesus bejäajent, dän sien Läwen wia jeendat. Un soo, wie wellen Menschen no Jesus brinjen. Wie wellen Menschen halpen, daut dee Jesus bejäajnen, daut äa Läwen veendat es. Amen. Ver wie schluten, well ekj junt eene Froag metjäwen. Vondoag, wan jie wua Meddach äten met Frind toop, ooda jie sent veleicht wua en eene kjliene Grupp, ooda jie spazieren wua met Frind, dan well ekj han, jie sellen junt von dit unjahoolen, un dan sell jie mie Punkten trigjjäwen, wäajen mie fälen Punkten von eene Bootschoft. Un ekj well junt nu mol aun de Oabeit stalen, daut es nich rajcht, wan ekj daut emma auleen doo. Oba hia es de Froag. Wäa patcht daut Dak? Hab jie daut mol jedocht? Wie haben vondoag een bät jekjikjt no dise Mana, waut daut Dak oppreeten, oba wäa moakt daut Dak foadich? Waut fa eene Sort Menschen brukt daut, om daut Dak to moaken? Soo unjahoolt junt doa noch mol von. Wudd eene interessaunte Unjahoolunk sennen. Veleicht kjenn jie mie some Punkten jäwen, dan woa ekj noch mol eene Bootschoft prädjen aun daut Thema. Waut fa Charakta brukt daut, om daut Dak wada trigj to moaken? Because de Kranka, dee jinkj no Hus. De Farisäa, dee kritisieeden bloos. Dee, waut doa rom stunden un daut Hus oppfelden, dee wullen bloos noch een Wunda seenen. Dee hauden goanich Tiet om daut. Un soo, dise vea Mana, waut daut hauden oppjeräten, weet wie nich, daut dee daut toomoaken. Dee likjren aun un uk no Hus, om äare Frind vetalen, waut daut nu haud jejäft. Nu, de Bibel sajcht ons nuscht von dit, soo wie kjennen ons de Jeschicht selfst toopstalen. Oba wie brucken dee Sort Menschen uk en de Kjoakj. Nich bloos dee, waut daut Dak opprieten, daut sent sea wichtje Menschen, oba uk eenjemol dee, waut daut Dak wada toomoaken. Un soo woa wie ons doavon unjahoolen, woa wie toop bäden. Ons himlischa Voda, wie sajen die soo välmol Dank fa daut du ons erleest hast. Un Herr, wie haben väl Jeschwista en de gaunze plautdietsch rädende Welt, waut nich Kloarheit haben äwa äare Erleesunk met die. Veleicht haben see von die jelieet, oba see kjanen die nich perseenlich. See weeten nich sest waut aus jewesse Räajlen nofoljen. Un ekj bäd, daut wie wudden Wäaj finjen, om daut Evangelium väabrinjen, daut Evangelium rutdroagen, un daut wie wudden wellich sennen, daut aundasch to doonen, daut wie wudden wellich sennen, ruttostäakjen, daut wie wudden wellich sennen, opp dän Dak nopp to krupen, daut Dak opptorieten, wan Menschen fält no Jesus to brinjen. Menschen sent krank, Menschen sent bedrekjt, Menschen sent angst, wan see weeten, de Welt es boolt derch, un Menschen fält no Jesus to brinjen. Un dan halp ons aus Kjoakj, daut wie woaren selfstloos sennen, daut wie woaren een Team sennen, daut wie woaren een Ziel haben, wie woaren de Auntwuat haben un wie woaren Priority haben. Un wie danken die, Herr, daut du ons woascht halpen. En Gott sien Wuat, doa sajcht et daut, wie sellen nich bloos dee sennen, waut Gott sien Wuat hieren, oba wie sellen uk dee sennen, waut daut woaren doonen. Un ekj well junt nu bloos Moot moaken, daut jie woaren daut iernst nämen un sajen: Waut es et, waut ekj saul doonen? Waut es et, waut ekj saul doonen? Un de Heilje Jeist, dee rät, un hee rät to die. Ekj weet, some von junt, jie sent jeroopt, om Farma sennen, jie haben eene Farmarie, ooda jie haben Business, ooda jie doonen Menschen Oabeit jäwen. Some von junt sent jeroopt, krakjt fa disen Wieet to schaufen, de Oabeit, waut jie haben, waut emma daut es. Oba wua jie sent, aus et hia enne Kjoakj es ooda en june Oabeit, Gott, dee haft junt jeroopen, hee frajcht junt om de näakjste Stoop nämen. Waut es et? Wua es et, wua jie sellen ut jun Wajch gonen un dän Dak opmoaken? Soo, ekj wudd bloos jleichen met junt toop dän Heiljen Jeist to froagen. Wie woaren am froagen, waut hee sajcht. Soo, ekj woa bäden, ekj woa sajen, Heilja Jeist, räd to ons, un dan, ooda räd to mie, un dan bäd daut no äwa Ludes, un dan woa wie een bät horchen, waut sajcht de Heilja Jeist to die, wua du best en dien Läwen, met dien Business, wua es et Tiet, daut du dän Dak opritst? Soo, well wie bäden. Heilja Jeist, räd to mie. Wies mie, wua ekj saul dän Dak oprieten. Wie haben hia en de Bootschoft, daut Jesus de ieeschte Auntwuat. Un wua emma du best en dien Läwen, komm no Jesus, hee es de Auntwuat. Sat die een Ziel en dien Business, wua emma du best en diene Oabeit. Veleicht es et hia enne Kjoakj, veleicht schaufst du hia enne Kjoakj, veleicht best hia een Volunteer. Waut emma daut es, froag dän Heiljen Jeist un hee woat die leiden. Un du kaust dän Dak opmoaken, wie kjennen bloos de extra Miel gonen, om daut wie kjennen Menschen enloden. Bloos eene wundavolle Bootschoft. Ekj froag bloos, daut jie woaren äwa dit denkjen un äwa de näakjste Wäakj een Unjascheet moaken, daut jie woaren de extra Miel gonen, soo to sajen, un Menschen rieekjen fa Jesus. De näakjste, wua wie de Announcements haben, wie woaren een bät seenen, waut doa oppkjemt hia en de näakjste Wäakj. Soo, kjikj no dän Screen. Goodemorjen, 22. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Fa dee von junt, waut nich kjanen, wie haben twee veschiedne WhatsApp-Gruppen hia en Lebenswasser. Eent es fa de lokale Jemeent un eent es fa gaunz rom de Welt. Soo, wan du Poat best von Lebenswasser ooda die interessieet Lebenswasser un du best dicht bie rom en de Cuauhtémoc Area, du kaust die oppschriewen fa Grupp Numma 1. Un doa woa wie Bekauntmoakungen nenschekjen, waut ons aungonen doonen hia doa lokalmente. Oba wan du irjentwua unjawäajes en de Welt best un du best interessieet aun Lebenswasser Contenido kjrieen, entwäda Leeda ooda Deepa ooda aule Sorten veschiedne, waut wie rutschekjen doonen, jie kjennen junt uk oppschriewen aun een WhatsApp-Grupp hia bie Lebenswasser. Wan junt dit interessieet, dan schekj ons een WhatsApp no de Numma, waut jie hia seenen doonen, ooda jie kjennen no dän Informationsdesk gonen un junt doa oppschriewen. September dän 20. plonen wie hia een Baby Blessing han aun Lebenswasser. Soo, wan du Kjinja hast, waut unja 2 Joa oolt sent, jie kjennen no dän Informationsdesk gonen, junt doa oppschriewen fa September dän 20., dan woa wie een Säajen bäden äwa june Kjinja. Wie plonen wada met eene Vision-Klauss auntofangen en Oktoba. Soo, wan du interessieet best, een Jlied to woaren aun Lebenswasser, ooda du wurscht jleichen een Methalpa to woaren, ooda du wurscht bloos mea Informationen jleichen von Lebenswasser aus eene Kjoakj, waut wie jleewen doonen un waut wie schaufen doonen, jie kjennen junt oppschriewen bie dän Informationsdesk fa Vision-Klauss en Oktoba. Ekj well junt uk aula jleichen denkjen hoolen, daut wie haben kjliene Gruppen hia en Lebenswasser Kjoakj, wua wie derch de Wäakj toopkomen doonen, aus kjliene Gruppen von Frind un Famielje, wua wie Äten haben, Snacks haben, un wua wie deepa en Gott sien Wuat nenstudieren doonen. Daut es bloos eene goode Jeläajenheit toom Jemeenschoft buen, tweschen unjarenaunda un tweschen ons un Gott. Wan du noch nich Poat best von eene kjliene Grupp, ekj wudd die enloden toom oppschriewen fa eene kjliene Grupp. Wan jie hia jlikj rut de Däaren gonen doonen, doa bie siede Däaren toom enne Kjoakj nenkomen, doa woa jie de gaunze Wäakj seenen, jieda Dach von de Wäakj, un doa woaren kjliene Papiakjes aun sennen. Daut sent de kjliene Gruppen, waut sikj trafen doonen, de veschiedne Doag derch de Wäakj. Doa kjenn jie mea Information kjrieen von waut de kjliene Grupp sikj haundlen deit un woo jie junt kjennen oppschriewen fa Poat aunnämen aun de kjliene Grupp. Doa komen jiedatmol fresche kjliene Gruppen han, soo kjikjt doa pinkjlich han, waut jie doa finjen doonen, waut junt interessieren deit, un signt junt opp fa eene kjliene Grupp vondoag. Jieda Sindach, 10:30 zemorjes, en de tweede Klausstow, hab wie eene Jebädstiet, wua wie fa onse gaunze Omjäwunk, fa onse Kjoakj un fa onse Menschen bäden doonen. Daut es bloos eene goode Jeläajenheit, wua du un diene Famielje kjennen verbiekomen, 10:30 zemorjes. Daut es fa 15 Minuten un jie kjennen dan nenkomen, wan jie wellen, dan rutgonen, wan jie wellen. Un daut es bloos eene goode Jeläajenheit fa onse gaunze Omjäwunk entostonen en Jebäd. Un dan noch toolatst, wie haben eene Lebenswasser Koma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Soo, wan jie doa aun Äten fälen deit, june Koma es veleicht een kjlien bät ladich, jie kjennen doa verbiekomen, no dän Gottesdeenst, un de Diakonen woaren junt een Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda jie kjennen uk de Lebenswasser Koma unjastetten met Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Jo, jie aula oppstonen, dit es woo daut een Service es. Ekj well junt denkjen halpen, daut wan jie rutgonen, aun jieda Kaunt doa, doa sent de Offering Boxes, jie kjennen jun Jelt doa es daut to jäwen. Un de Jebädsteam, dee es hia ver, un see sent reed fa junt to bäden, waut emma jie derchgonen en jun Läwen. Daut aundre Dinkj es, hee vetald von de WhatsApp Group, de Gruppen, waut wie haben fa WhatsApp. Un wan jie daut nich haben aula to hoolen jekjräajen, got no dän Informationsdesk, dee kjennen junt doa halpen, daut jie kjennen oppsignen fa de WhatsApp Grupp, daut jie kjennen de Bulletin kjrieen, Announcements, wan jie hia von de Kjoakj sent. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa dien Säajen äwa ons. Ekj spräakj dän Säajen äwa jieda eena, waut hia es. Jeff ons bloos eene goode Wäakj. En Jesus sienen Nomen. Amen. Waut wia daut? Wie sent een Aultoa von twinje Steen, doch hast du Fräd, wan wie Opfa brinjen. Du hast dän Himmel, daut es dien Hus, oba du läfst en daut Leet, wie sinjen. 10.000 Enjel sent om dien Troon. See brinjen Pries onen Enj fa die. Doch Halleluja von oppe Ieed, daut es diene gaunz leefste Melodie. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Un wan daut Fia daut doch en mie brent, ne kjliene Flaum woat dee schwoa to seenen. Ekj woa dien Opfa behoolen, Har. Ekj woa mie hoolen aun diene Leew. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. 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 Jesus Christus, best jekreent, aul de Pries es dien en Eewichkjeit. Halleluja, von oppe Ieed, aul de Pries es dien en Eewichkjeit. Jesus Christus, best jekreent, aul de Pries es dien en Eewichkjeit. Halleluja, von oppe Ieed, aul de Pries es dien en Eewichkjeit. Woo wundavoll es de Dach, waut kjemt, wua jieda Kjnee ver die